No nii, ja teile tõmmaste tagas minu kanale, kallid vaatajad, vaatame järgselt videot, milleks on taas kord Prestige. Ja nagu te mäletate, siis eelmisel korral me lennutasime siit majoneesi minema koos jaamaga. Ja meil on siis lower rotation 4 out of 6, ehk siis 4-6 on tehtud, et 2 korda peame veel siis langetama radiatsiooni. Tänases osas on kindel plaan minna koguma siis seda värvi. Saadasime siin igakluku selle ka. On plaan minna koguma värvi. Painti. Lendame siit välja, hüppame sõidukis, mis asub siin. Ja värvi sai minu teada sealt, kui ma ei eksi, kusagilt siit sai värvi. Lähme võtame nii palju värvi, kui vähegi võimalik. Me saame siis enda selle parema varustuse teha. Ja miskit tahtis võibolla veel värvi saada. Nii, et siis lähme haareme nii palju kui vähegi võimalik on. Nii, siin on üks värv. On siin veel kuskil värvi. Jap, siin on üks värv veel. Ta on siit. Võib niimoodi piltiga teha. Kas siin on veel värvi kusagil? Ei tundu nagu rohkem olevat hetkel. Ta siin on nagu vist midagi. Ei, see on LED. Ta on vahepeal tuleb minna hapnikku võtma. Jah, hapniku jaam võiks lähedama olla. Olleks võibolla pidanud ikkagi oma sõidukist jõppule lendema, aga noh, see selleks. Ma arvan, et paneme siis see puuri ka kätte ära. Saame lahti puurida. Sealt veel värvi endale. Sedasi, me jõudsimegi lõpus kohale. Nii, laeme endal siis ilusasti hapniku palju täis. Paneme puuri kätte. Salvestame ära. Võtame hapniku täis enne lendu ja lendame tagasi. Haarame sealt veel natukene värvi kaasa. Hoiame endale selle nagu põhjas kaasi, et kiiremini lennata. Õhus me väga vist hõljuma sinne. Värv võtab meil siis kaks kohta või isegi kolm kohta. Ja kaks võtab minu teda.
Jep, õhus ma värvi lendlemas enam ei näe. Oota, siin on küll tegelikult veel üks. Nii, saime veel ühe värvi. Oota, ja siin on ka veel üks värv. Veel üks värv. Fantastiline. Ja kas siin on veel? Võtame siis juba LEDi ka, ma arvan. Sellepärast, et meil läheb ka LEDi vaja. Igaks juhuks. Niimoodi. Kas siin on veel midagi õhus? Meil hakkab tegelikult inventuuri juba suht täis nagu ka saama. Kus meie sõiduk on? Meie sõiduk. Sõiduki kaotame me kogu aeg ära. Uskumatu. Sõiduk on meil siin. Me ei jõua sinna nagu nii. Tab seda kasutada 1, 2, 3, 4, 5, 6. No jah, ma arvan, et võib-olla veel suutsu värvi võtta ka tagavaraks. Siit saame ühe juurde. Võtame ühe selle veel. Ja siin on veel üks värv. Ei pidanudki kasutama seda puuri, mis on väga hea. Me võib seda kusagi mujal vaja minna. Paraku pidime me hapniku polonia kasutama, mis on halb. Enam meil pole vaba õhku. Nii, hea küll. Nüüd on sõiduke veel leida, mida me kohe ära kaotame. Sõiduk on siin, seda mingit teist arvi teha, et seda oleks parem üles leida. Lendame siis tagasi. Seal teeb ka midagi olla võibolla. Oota, või tähendab me peame siia lendama õigus. Ja siis me jääme baasi üsna pea. Ja teeme enda selle parema valmis. Natukene me võime muidugi siin vaadata ka ringi. Äkki siin on kusagil midagi olulist või toredat. Voodi peame kindlasti üles leidma. Et siis me saame enda makamise aseme teha baasi. Nii, söök ja jook. Nii. Aga vaatame natukene ringi. Ma ei teagi kus kohas. Siin me peast olla käinud on ju. Ei, kas me oleme siin ikka käinud? Ei, siin meile käinud. Siit saab fabrikut vist veel. Meil läheb tegelikult seda vist vaja. Nii. Ja siin on külmutuskapp. Tore, meil on inventuuri täis. Süüa rohkem võtta ei saa. Vana isa on sinna sisse pakitud. Jõhker. Kellegi polnud vist kristusaks raha. Aga külmkapp ajab ka asja ära.
Tegelikult võiks nagu selle rooli ka kuskilt leida. Siia vist sisse ei pääse, eks ju? Aga siin otsas oli ka kuskil, vaat seal on midagi nagu, kuhu ma tahaks minna avastama. Oodake, seal on tegelikult midagi. Ma arvan, et ja siin on tegelikult ka nii palju neid asju, kui saab vaadata, näiteks siin on miskit. Refined metallit on siin. Metalli on siin. Jah, resurss on siin oma jagu. Ja seal all on veel midagi. Aga me peame endal vahel lapniku käima võtmas. Lihtsalt vaatame mõndades kohtades ringi enne kui me lähme baasi tagasi. Väga hea, hapnik on täigis. Alates salvestame ära, et midagi läheb halvasti, et siis me ei peaks uuesti alustama. Lähme vaatame siia alla. Ma vist mõtlesin seda, ei oot, seal ma juba käisin on ju vist. Aga seal nagu on midagi ka. Aga oot, seal meil on nagu ka käidud. Ma isegi... Ah, ma ei tea, vaatame lihtsalt korra uuesti siia. Äkki on siin midagi kasulikku. Ja uksed, mis ei avane. No, siin me käisime, eks ju, ja... Siin me ei saa nagu midagi väga teha. Noh, ma arvan, et lendame siit minema. Nii, kas me ei näid mitte kusagil siin äkki miskit? Aga seal pool me tundub nagu, et oleks nagu käidud. Siit me lendasime läbi. Aga ma nägin seal pool midagi. Hästi, no. Lähme võtame uuesti hapniku ja siis lendame siit edasi lihtsalt. Sinna kohta, mida ma eemal kauguses nägin. Aga mul on üks ITV, mida me võime teha nagu. Nagu ideed, ma arvan, et see ei aita mitte midagi. Aga me ei saa sinna panna nagu airlocki. Et aga ta tab nagu teist ust, et kus ma seda teise ukse peaksin leidma. Nii, lendame, võt... Sinna poole. Ei, aga seal pool ka veel midagi on head, toredad. Ja siia sisse tegelikult tahaks nagu ka vaadata, kui me siia sisse pääseme, see kuidagi ma ei tea. Ja lähme vaatame korraks sinna Wreckage'i poole. After looking through the technical support application statistics, the agency decided to deal with the linearity of jokes in their spacesuits. Now you can always choose joke 1 or joke 2 if you buy a special Breath Edge 2 button gamepad. Ooh, nice. Peab vaatama, kas on pääsit olemas või mitte. Joke 1, joke 2. Siit saab jälle värvi. Aga meil hetkel värvi on nagu piisavalt, aga vähemalt me teame, kus kohas veel värvi saada. Siin on raadio. Värvi on siin, seal taga on nagu veel midagi. Siin on need asjad. Seal taga nagu tundub ka midagi olevat, kuhu võiks lõpuks nagu minna. Hästi, ma arvan, et sellest siin hetkel piisab. Ja kus meil sõidukel on? Sõiduk on siin, vähemalt see, kui me seda ära koodanud.
ei hakka nagu küll aiaa. Siin on meil värvi koht olemas. Lendame tagasi. Ning vaatame, kas me pääseme sinna sisse kuidagi moodi. Ja siis on aega hakata vast baasi tagasi minema. Aa ei noh, enne me vaatame tegelikult need kohad ka üle, kus me saame asju skännida. Et enda siis see voodi ja need muud asjad ära skännida. Saame siis baasis ehitada. Millal me ehitusepisoodi teeme, hetkel ma veel öelda ei oska, aga suurema baasi võiks ehitada küll. Kuhu paneme siis juba köögi ja muud asjad sisse ära. Nii. Võtame siit tälle hapnikum. Nii, väga hea, hapnik on täis. Nii, lähme vaatame, kas me pääseme kuidagi siia sisse. See tundub nagu olevat küll koht, kuhu peaks teoreetiselt sisse pääsema. Aga kas me praktiliselt pääseme sisse on küsimus. Kas see on üldse komplektne, terve või mitte? Oi. Miks ma F-täht vajutusin? Siin on freezing danger. See tundub siis vist jahuti olevat. Oota, siin on midagi. Talking airlock. Oh jaa, kuule me vajame vist seda äkki. Shuttle airlock. Äkki me vajame seda talking airlocki seal. Kuigi ma kahtlen selles. Aga äkki me vajame. Oot, see oligi kõik või? Oh, seal on see. Neli? Oi. Nii, see on meil kohe katki ka. Ta siin midagi rohkemat siis pole kui on ju. Aga noh, meil sai sees oli ära käidud. Nüüd me saame see docking airlocki teha. Jah, ma arvan, et meil on siin sees käidud, et nagu midagi enamat siin ju vist teha ei ole. Ma hakkab muidugi hapnik otsa selle saama. Vaatame korraks selle retsepti ka ära, mida see docking värgendus tahab saada. Et, no kui ütles nagu toor, aga me ju toori teha ei saa. Skännida seda ka ei saa. Et ja. Aga noh, võtleme ja vaatame. Talking airlock, see on kõndagi väga huvitavat olevat. Nii, salvestame ära. Ja mida tahab saada talking modules, comparts. An airlock with the complex system of talking with the shuttle, it allows you to quickly move from the shuttle to the station bypassing the unfriendly space. Ideal for introverts, sociopaths and misanthropes. Although the space itself is also suitable for them if you think about it. Aluminium ja titanium. Kas meil on selle kruumi? Noh, me saame ühe joogera juua.
Olgu peale, ma proovin leida alumiinimid ja titaniumid, siis me oleme tagasi. No nii, ma sain selle tehtud ja lähme vaatame, kas äkki see aitab kaasa, et kui me proovime ehitada selle shuttle airlocki siia, et kas see aitab äkki kaasa. Kuigi ma kahtlen, et aitab, aga no proovida võib. Compart shuttle airlock. Nope, me ei saa ka seda siia ehitada. Kahjuks mitte. Mida see siin ütleb? Unit on another door. Armored airlock. Ma arvan, et armored airlocki saama kuskilt. Aga kus kohas ma peaksin saama sellise asja nagu armored airlock. Aga mul on veel mõned head ideed. Kõigepealt lähme võtame hapniku, see on üks asi. Ja siis vaatame siin natukene veel ringi. Nii, võtame enda siit hapniku täis. Salastame ära. Ja kas see tahtis siit igniterit saada või mida ta siit taastas saada tahtis? Discharge shells required. Active discharge shells. Seda ma skanda ei saa. Kus ma siis need leidma veel peaksin? Väga huvitav. Aga lähme vaatame sinna. Siin on mingisugune asi, mida me vist saame skannida. Hapniku siin muidugi vist jälle ei ole, nagu ma arvan. Ei ole, aga siit on me voodi endale. Nii, voodi on õpitud. Väga hea. Nii, aga siin otsates kuskil oli midagi. Oot seal üleval pool. Lähme võtame endale hapniku ja siis lendame siit edasi. Nii, võt sedasi. Salvestame ära. Hüppame oma sõiduki selga ja lendame praegu nüüd siia alla, kas siin on midagi meil? Nii, mis siin on? Televiisor. Kas me siis sisse pääseme ka kuidagi moodi või? Tahaks ju nagu pääseda. Aga tundub, et siia sisse me vist ei saa. Kohe mitte kuidagi. Siin on hapnikune balooni, mida ma tahaks saada, aga meil pole selle jaoks ruumi. Nii, sõiduk on mul siin.
ma arvan, et me peaksime vist vahepeal käima. Oota, kas meil on ruumi? Ei ole, aga noh. Ma ei tea, sööme ja joome vahepeal. Ja teeme selle lahti siit. See läks meil katki. Ma lähen käin vahepeal apnikku võtma, siis ma lendan oma sõiduki juurde tagasi. Nii palju uusi asju vaja veel üles leida, nagu mida me pole siiamaani leidnud. Sedasi hapnik täitub meil vaikselt tasapisi. Salvestame ära selle. Ja siis... Ja sõiduk oli meil siin. Seal oli veel üks kohvin, aga meil pole enam kohvini asju, et avada kohvineid. Kus oli... Ots, ei, ots on elektron ja... Aga võt, siin on midagi meil. Nii, mida me siit õppida saame? Ja mida me siit peaksime õppida saama? Võtame siit ühe söögi ja jooki endale. Siin näitab, et midagi ma peaksin saama. Nagu õppida või sedasi. Aga mida? See on hea küsimus. Sellepärast, et ma nagu kohe mitte kuidagi ei saa siin midagi skännida ega õppida. Peaksin saama nagu siin midagi õppida, aga noh, tundub, et ei saa. Oi, apnik hakkab otsa saama. Sõiduk, sõiduk, sõiduk. Kus meil sõiduk on jälle? Siin. Lendame ruttu hapniku juurde. Enne kui me ära lämbume. Kiiresti, kiiresti. Napikas. Aga noh, ma arvan, et ma siin siis lähen vist pausi peale ka ning hakkan baasi poole vaikselt lendama. Ja teeme siis omale varustus ära. Näeme peatselt. Olen jõudnud meie siis põhibaasi. Ja noh, ma panen siin, paigutan siin mõned asjad ära, mis siia vähegi mahuvad. Nii, paneme siit nagu enamus asju ära, mida me vähegi saame. Nii. Ja paneme siis vist siia ka asju ära. Ja sedasi.
Ja mine tunni tuu ära panna. Aa, siia on mahu rohkem. Kas mul on kuskil veel ruumi? Ei ole ruumi. Siin on nagu üks koht vaband. Nii. Aga ja, ma arvan, et me peame tegema konteineri veel juurde. Ühesõnaga, ma teen ühe konteineri juurde meile. Vähemalt ma proovin teha. Ja kogun uue armori seal nagu ülikonna jaoks on varusse kokku ja siis olen tagasi teie juures. No nii, meil on nüüd kogu varustus olemas, et Cedar Space Suit jaoks. Cedar Space Suit. Nii. Teeme selle valmis. Ja paneme väga peale. The new suit won't reduce the core's activity, but will increase your radiation resistance, which is equivalent. Almost. Väga hea. Üks ülesanne on meil taas. Of all the potential of the Cedar spacesuit, you managed to use only its improved material for the lining. But even this is enough to increase your chances of survival. Nüüd tuleb mõelda, kuhu panna elektriline spacesuit. Oota, aga mis meil läheb vaja nagu, et teha... See, võtta nii. Modules, compartments. Alumiinium või titanium. Alumiinium on meil olemas ja meil vaja kahte titaniumit. Lähme ehitame selle nagu airlocki. Vaatame, kas me saame ehitada. Jätage siit poolt. Kas me saame ehitada airlocki siia näiteks? Komparts. Small airlock. Oi. Dismiss build. Airlock. Jep, confirm. Nii, väga hea, nüüd on meil siin ka airlock olemas. Väga hea. Kuidas meil hetkel see on? Energy 13, Toxin 15, Breach Chance 34. Kuidas me seda Breach Chance saame vähendada? Võibolla tugevamaid seinu ehitades näiteks. See on täitsa võimalik. Vaatame, mida me veel teha saame. Objects. Modules. Ühepäeva modules. Replace blocks of walls. The most on demanding option of construction. It serves a place to relax it and watch. In a little room. Small petition module. Asso. Compart. Research table. Airlock. Power generation. Oxygen generation. Small airlock. Interphone. Space suit. Big window. Expedition stand. Kitchen. Shuttle bed. Frame. Ceiling. Floor. Sklenjous. Hästi. Medium transport. Large transport. Habitation. Well, reserved blocks of walls. Rejection. A hotel for the dead. A huge warehouse or wait toilet for them. Ma arvan, et peale ehitame selle näiteks. See on siis kaks metalli, kolm construction kitti. Loodavasti see muidugi meie baas ja ära ei lõhu. Jah. Meil hakkabki see aeg täis ka saama kohe. Üks, kaks, kolm. Ja siis... metalli.
kaks. Igal juhul täna, et te vaatasite seda videot, mina olin siis Kunnalju. Ja kui teile video meil, siis kindlasti mulle like ja kommenteerige minu videosid. Ja kui te pole minu kanalit tellinud, siis kindlasti tellige ka minu kanalit ja jagage minu kanali informatsiooniga ma sõpradele, tuttavatele, paljudestele. Et minu kanali ilmus uusi uvisi vaatama, mis mu kanal toimub. Mul on võib-olla kannasid teha. Annetuste link on siin alguses olemas. Kui te vaatate mu kanal sotsiaalmeedia info, mis on üle paremalt kätt kanal luges, siis seal on minu PayPal, donation nub, kus on samuti võimalikule annetusi teha. Annetuste suurt palju oluline. Igaüks annetab nii palju, kui tal on võimalik, kui annetada soovib. Ja muidugi on mul võimalik saata ka fanmaili. Fanmaili info on saamas siin alguses olemas. Fanmaili alukuulsuse kirjad, pildid, joonistused, pakid, üles ning muu, mida saad soovite. Fanmaili avama siis siukses videos nagu unboxing. Samuti on mul olemas ka nüüd Patreon. Patreoni link on samuti alguses olemas. Patreoni... Või kui te vaatame, kas on asja, et meil info, mis on üle paremalt käinud, aga siis seal on alles ka minu Patreoni nupp. Kõikide Patreoni toetajad on siis bonussüsteem, bonusprogramm ja palju muud uut ja huvitavat. Nii et kindlasti saage minu Patreonile pilk peale ning... ning kui... saate või soovite olla minu Patreoni toetajaks, siis võite kindlasti tulla. Ja... minge üsegi minu Patreonile siis pilk peale. Ja kindlasti lainest minu olen alati nii uus ja huvitav video, mida vaadata. Siin eks ole nägemist, mina olin Kunnalju. Ja kohtume peatselt taas. Pagan. Ma ei saa seda vist kokku heitla. Kuidas neid ühendada saaks? Vaatame seda järgmises osas.